Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha usiku. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Tinali limodzi chigawo cha kumasana ndipo tauzana za anthu amene akonzeka kumpangira maupo president wa dziko lino. Amalawi ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti Limpopo FM isakhala ikugwira ntchito kuteteza president wa dziko la Malawi. Tiyambire pamene chifukwa uyu ndi akumva zonena za anthu. Chilibe chokudya akugula chokudya. Uja tinali naye uja umati ukamuuza mamawo mamva zonoti kumachinga anthu akudya chitezi. Nde tiyambire pa uyu program yoteteza president, tiyambire pa Peter Mutharikayi. Nde tizipita naye kutsogolo. Ngati ma president amene mubwere kutsogolo muzizapanga zofoira, nde program yotetezedwayi izakuponyani. Koma ifeyo cholinga chathu ndikuteteza president, kuti president anthu amene amuyandikira nangasi anthu timayankhula kunena kuti anthu amuyandikira president ndi amene amamulakwisa. Ndife tabwera Limpopo FM ndi ma program onena kuti anthu oyamu ndi omuyandikira president iwo, ife ndi amene tikuyenda nawo m'mapazi taone kuti kodi akumunamiza kapena akumuuza zona. Ndiye tili pano kuteteza Peter Mutharika. Ka 2030 kuzabwera president wotchedwa dzina lake ndani, amene yonso tisamuteteza. Chimene tikufuna tipange Malawi wathu akhale wosinthika. Malawi wathu akhale wosinthika. Chifukwa Malawi wathu akakhala wosinthika, aliyense amene akukhala m'Malawimo akhala akukondwa. Ndi program yayikulu choncho wa Malawi chigawo chawo kumadzulo kuno. Ndimafuna ndikudziwiseni kunena kuti Limpopo FM nambala yawo imene mungatumizire koma uthenga ndi 0781616727. Mprogramu yathu ina ija tinatchula kumapeto kuti 28 si 28 iyayi, koma ndi 0781616727. mukatero mwatipeza pa Limpopo FM ndipo mutiuze zonse zimene zikuchitika kwanuko. Musaope, musatipase dzina lanu kuti inuyo ndinu ndani. Dzina lanulo ife tilibe nalo ntchito, tikungofuna nkhani imene yachitika kwanuyo kuti anthu aisiwe. Ndi chimene tikufuna ife Amalawi, komanso ndi chimene tikufuna ife Alimpopo kuti tadziwise Amalawi. Choncho konse kumene muli chigawo chakuma dzulo kuno Amalawi ndikuti tikukulandirani pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa. Ndipo Amalawi ndifuna ndiyambe ndi nyimbo. Program imene yakumadzulo iyi ndifuna ndiyambe ndi nyimbo iyi. Ndifuna andale nonse muimvesere bwinobwino. Andale nonse muimvesere. Nyimbo iyi waimba ndi Evans Mereka. Ndipo muimvesere bwinobwino. Mutu wa nyimbo itu akunena kuti Amalawi panopa ayira maso sapanganika. Amalawi sapanganika. Ndifuna andale muimvesere chifukwa mawa zikakuchitikirani musamude Comrade Ntanywa ayi, komano ndi Amalawi sakupanganika.
Akuti Malawi sapanganika ukangopoesa iweyo ndi Malawi wathana nawe. Ndipo Malawi amati akamukonda munthu amamukonda munthu. Ana akonda Lazarus Chakwera. Koma Lazarus Chakwera atakondedwa chikondi chija anachiseweresa. Atachiseweresa chikondi chija lero anapezeka zonoti abudulidwa mu chikondi cha Malawi. Lero Amalawi apezeka zonena kuti amukumbukiranso yomwe uja amene anampangira mademo uja kunena kuti kuli bwino mkulu uja tinampangira mademo uja kuli bwino amene uja abwerere. Ndamva audio ina ya mayi wa MCP. Ndifuna ndikuthokozeni amayi amene munatulutsa audio imeneja kwauza zona zake akunkuyu kunena kuti musanamize dziko la Malawi. Ndipo mwayankhula kukhumudwa kwanu kumene munali nako kunena kuti aliyense amene amamunyoza Peter Mutharika munali wokhumudwa naye chifukwa mati mukaona agogo anu amene ali mfumu koma anthu kudera kwanuko amati sitikudziwa ngati tizapezeso mfumu ina ngati imeneyi komatu ndiyo kalamba. Ndemwa yankhula amayi ambuye azikudalisani ndipo ambuye azikutetezani kumene muli inuko. Olo anthu adani nanu koma akudana nanu chifukwa cha chilungamo chimene inuyo mwachiyankhula. Kuyankhula chilungamo ndi bwino kusiyana ndi kuyankhula bodza. Ndimanena tsiku lina kunena kuti chisankho ichi anthu avotera chipyera mtima, anthu ena maona ngati kuti ndikunama. Mwamumva mayi uja akuti ine ndine wa MCP koma voti yanga ndinavotera Peter Mutharika. Amayi tu nambala yanu simunayipereke pa audio yanu ija. Tikanakutokozani ndipo ife tikanamuuza Peter Mutharika kunena kuti mwamumva mayi wa MCP koma voti yake anavoterano inu. Kufuna kunena kuti zinthu zisinthe chifukwa cha umboni umene ali nawo kuchokera kwa gogo wake amene wali wachikulire koma anthu kudera la kwawo amanena kuti kumuzi kuno ngati kuli mfumu ndi akuti mafumu onse ali kucha achinyamata kudera limene lolo ali fokolo. Nde Malawi sapanganika uthenga upiteso ku chipani cha DPP kunena kuti Malawi sapanganika anakutengani wakuyikani mkatimu komanso Malawi amene uchayo mukampangira masewera azatha kukuchosani. Ndofuna ndipemphe mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika komanso ndofuna ndipemphe amayi Jeni Ansa komanso ndofuna ndipemphe Gangata komanso ndofuna ndipemphe Enoch Chihana ulamuliro umene mwautengawo Amalawi tu akuyembekezera zabwino. Ndikumva
mwanga muntima mwanga ndamva kuti matraki okwana 400 anyamula mafuta kuchoka Sijairo kulowa mdziko la Malawi, mafuta agalimoto, kunena kuti Malawiso asakhale ndi mavuto a mafuta. President ndofuna ndikuyamikireni, ine sindikufuna somboni wina, ndikukuyamikirani ndi DPP. Ndikunena kuti chikhale chiphunziso akuti pamene nzakuwapunthwa iwo kamadusa pamenepo umadumba. Pali ma individuals ku DPP siku lina lake akakhala kuti anthu akupitiriza ndizabwera ndi mayina awo, ndipo a president achipani ndikuuzanisoni pali ma individuals amene kunjaku akamayenda kuzipopa kwambiri kuti ali mboma, ndi anthu amenewo ndibwera nawo pamaso pano a president kuti mwaitane mukakhale nawo ku discipline, chifukwa anthu amenewo ndi amene asapangise kunena kuti chipani cha DPP chizachoke mboma. Ndi mamuva wina wake akuyankhula kunena kuti we wish DPP mmene yakhala mboma mmene akuyendesera Peter Mutharika azangomsankhaso munthu wina, DPP ipitirire kuyendesa chisankhochi. Zitengera khalidwe la atsogoleri amene muli ku DPP, kodi khalidwe la ndrotani, likhalira matama, likhaliro noti kukuimbirani telefoni osamayanga. Rimpopo ndi Comrade Ntanyo. Kukhala ndi phuma lo magazi zimenezo kwani muwina lero pokanoka chifukwa chiyani pamalo pameneka mulalo kuti munthu ati mutsaba bridge musamale chichoka chifukwa aneka amesa kuti munthu sumabaniza kuchoka chanena lisoni. I like that thought. Can you just say it again, that thought? Pamalo pamalo aneka kubonisha the bridge here, aneka the bridge here chifukwa samai ayi ndichoka ndi machoka akubeza ulipaso chifukwa pamene popo weka suma chiwo muoyika mulalo uyu kuchoka sina jogo yoka ukafika sijeyo singa mbodi wefoni walindalama Peter Mutharika ndofuna ndikuyamikireni pobweresa skulu ya ulere. Anthu ambiri analephera skulu chifukwa cha ma school fees. Ndofuna ndikulimbikiseni ana nonse kunena kuti January tiyeni mbwerere ku skulu. Ngati pazifulika makope mapensulo timbireni pa Limpopo FM. Ifeyo tufunaso tathandize a president alikawa government titaja eno ifeyo tima kumvesani ndendi kuti ifeyo ali Limpopo FM tufuna tigwire ntchito ndi president wa dziko la Malawi kumadera kumene muso we mapensulo mapopointi kandi mabuku mutimbire pa Limpopo FM 078-161-6727. Tufuna timuthandize president uyuyu kutukula maphunziro mu dziko la Malawi. Ali Comrade Ntanyo waponda pati iweyo ili sinapondi pana pali ponse ndili ngati mmene muli lino a Malawi komano nabadwa munthu uja wokonda kuthandiza osati kulandira. Anthu akozi osandipasa ineyo, anthu akozi osandipasa, anthu akozi osandiyamikira koma ineyo zimene nditi ndisipezezo ndimafuna ndingozitenga ndapasa anthu ena kuti zikatumikire kutsogoloko azayankhule kunena kuti
chili pano chifukwa cha Comrade Ntanyiwa ndiye president wa ikasukulu ya ulere. Ndiye pali ana ena mmaskulu azipezeka zonoti akusowa pensulo, akusowa kope. Ndiye nambala yathu ndi 078-161-6727. Mutimbire pali Mpopwe FM. Tituma timu yathu ibwera izapangika fukufuku kumaloko, ikapanga kafukufuku. Muona mapensulo akubwera, muona makope akubwera. Chimene tikufuna timuthandize mtsogoleri wa dziko la Malawi kuti maphunziro apite pa Malawi. This is called patsogolo. This is called Comrade Ntanyiwa pali Mpopwe FM. Chigawo cha kumadzulo kuno Malawi. Mwachangu ndifuna ndikudziwitseni kunena kuti Andrew Mpesi analandira galimoto ya boma kuti aziyendera mu chaka cha 2022. Ndipo galimoto imeneyo anaitenga iwo kukampasa bwenzi lawo. Ndikuyankhula pano chifukwa cha kafukufuku amene wayamba ku chipani cha DPP. Andrew Mpesi galimoto ichi akaitenga ku chibwenzi kuja zulozuloli. Ndipo galimoto imene number plate yake ndi MG 454 AN. MG 454 AN. Galimoto imene inapitisidwa ku chibwenzi kwa Andrew Mpesi. Utenga wanga ndifuna upite ku bungwe lija la Select. Masivo 70 akudandaula kunena kuti mukweneka mwabwezere ndalama zawo zimene munatengera. Komanso utenga wina upite ku FHD Bank kunena kuti mwasintha system ya e-wallet amalawi ambiri akuvutika kuti akachite withdraw ndalama zawo kupyolera pa system ya e-wallet. Ndiye simunauze kuti chimene chapangisa kunena kuti musinthe, simunauze. Unfortunately from nowhere kwangopezeka zonoti system ya e-wallet ku FHD Bank sikugwiranso ntchito. Ndiye makastoma anu akudandaula kunena kuti you could have informed them kunena kuti tili ndi vuto lakuti. So amalawi ambiri analandira ndalama zawo through e-wallet. Koma kuti akatenge ndalama zija zikukhala ngati zikuvuta. Ndiye utenga umenewo upite kwa inu a FHD Bank. Pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.